pasti tidur nyenyak. Yén bo tidur cek orok. Orok. Dibunuh saja tuh. Walu Natén Dirah kuwi ngandika. Walu Natén Dirah, wéh. Ayo kita babaga. Yo malu sombong, Nyai nah. Yan kita yukti. Léak mautama. Yén mula nyi saja léak mautama. Anak makada antang kada watek sisa-sisa. Jani datang makejang sisian nyini nah. Ayo, kita mati-mati wong tanpa dosa. Dosanya Nyai ngematiang jenema sing ngelah belih nah. Terus bawa rupa mangke tas karo mangke kawisékan. Dani Gusti Patih bo nawang buat kesaktian ini. Ida ngelarakané kawisésan Calonarang. Gegelaran ini ané madan Calonarang. Ring tungtunging lidah ke kepatihan. Sakéwala di muncuk lidah nyini kepatihan nyini. Menawa kita natar paruruh. Yén Nyai sing nawang. Mumutanan yayat iki mangaran tas karo mangke. Apa ki ngaran tas karo maguna? Apa ngaran tas karo maguna? Tas ki ngaran tatas ki warung weruh. Nah, tas tu madan tatas weruh. Halo, ki ngaran kawurukan ring Aji Sastra. Nah, tu madan kawurukan Sang Hyang Aji Sastra. Aji Sastra. Dané suba tatas uning ring daging-daginging sastra. Maguna ki ngaran kawigunan. Maguna ané madan mau maguna, mawiguna di gumi. Yan natan tatas weruh yayat iki. Ri, pasek wetuning kawisayan. Ri kapan yayat iki wani prapta kaya mangkin? Nah, yén sing dané uning yén pesu mulih ka tengah masuk ka wisésan ini, sing bani dané lakar main. Mangkana yatna-yatna buingan. Nah, yatna-yatna. Kéné melangu kuda gini dah. Nggih, becik-becik Gusti. Mayuda palungguh Gusti kadi mangkin. Wit walaya amet tangsal. Duaning meseh duwé kabinawa, Ratu. Dut. Inggih. Lah pintonen, lah pintonakana kautaman Gatgan Cina Taskara. Uncuk siji rai rara. Maka setananing Sang Hyang Murti. Maka pamancutin urip wong durat maka kaya kita Taskara. Waluna. Ring uncuk angong mak. Maka linggih sira Sang Hyang Pasupat. Ring rai rara angah dwiaksara. Panugrahan sira Sang Hyang Bapa Akasa kelawan Sang Hyang Ibu Pertiwi. Peklut! Sang Hyang Ibu Pertiwi, muah Sang Hyang Triadasa Saksi, muah Sang Hyang Tiga Murtining Hyang. Lugraka, lugraka mangké Taskara Maguna. Pit praya mancut jiwa pramanan sira Waluna Tega. Alon-alon Gusti, nunas. Duaning sapuniki kawéntenan umahné Waluna Tega. Loh, Pak. Nggih. Sing setakana lanjingané ulun. Nah, lanjut dané pang sing magilit. Mapan munggah 3 kilo puniki teka. Becik-becik Ratu, becik-becik Ratu. Lang terus keras ya. Nyangket. Walah dia. Lurus satu alon-alon. Iya, alon-alon. Yang ketiga ngomong jiwa permana. Lah kataki-taki kita maki. Wit praya pamuliha. Pangungsi neraka loka. Nah, sing yada lén mapan liu. Anti nanya mati tu. Warah kada yayak lagi tas kada maguna mancut jiwa permana. Mulih Nyai ka naraka loka, bébét ada matakon itu orang, dané Gusti Patih, ané ngamatiang déwék Nyai di mercapada. Lurus, Gusti, lurus. Ibu mundur. sareng sami puniki mangda siaga niki mundut Ratu Mas, Ratu Ayu, Ratu Anom punika taler susrenggi. Alon-alon Gusti, duaning genah kalintang matur gama. Catus Pata. Alon-alon. Toksan kematian dane Gusti Patih. Oh, Ratu! Gusti Patih becik-becik, Ratu! Wah, bungah dane Gusti Patih. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti. Alon-alon, alon-alon, Gusti. Durus, sané ngayah. Sané ngayah, durus, durus. Éh, paling aja dua. Alon. Kéné bang pamargin dadi Gusti Patih. Nyaga jagaté bang rahayu saja muga jadi. Melinggih, melinggih, mana tak melinggih? Oh, Ratu, Gusti Patih becik-becik, Ratu ngambang jiwa ngelebana, Ratu. Nanging nista ulah. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Yén kéné ja pasti kena. Ini siap nak mau. Wah, ring sané ngayah, Pak Betara puniki sampun tedun, tunas titiang niki ring ngayah. Taler ring calang énter sih. Alah. Naon, naon, naon. Tangan, tangan. Alon-alon, Gusti. Gusti, iring becik-becikang kayu dua, Gusti. Duaning mesehé karuru karo, Ratu. Matur gama pisan punika, Ratu. Cucuk kuwi udan. Eh, wala ada dari orang ini. Di Boneng Sekara udan. Ayo saja, Nyai, sampai main, Bun. Yukti pitung saktimu. Luir kayu giri Semeru kawisayan. Nanging sing sah kita ngamakana. Saja kesaktiané cara Gunung Semeru, kayu walau boleh pejalannya. Dan kita yukti prai. Kemudian. Wah, ya, kita. Yén mula ci sakti. Asati kanang rudira. Ibu katakan siti das. Setapak kita yang kita datang. Atak watak sisianta. Menawa anu wong watak bisa melihat. Watak wong-wong bisa melihat. Betul. Menawa anu sisia-sisianta. Watakin persedan bala ancanganta. Betul. Eh, duur, duur, duur. Dia di duur ngoyong saja. Nah, duur. Eh, tas cara mengguna. Kemudian, Malih pisan titiang nunas mangda puniki sané wénten ring Balé Gong sami. Yén kéné gaén siji madan kecinan dia mau. Gusti, durus, durus, salah durus. Aduh. Mara wénten kanang luhur.